Ini guys, tak coba guys, dengerin ya suaranya. Ada yang baru nih, yang baru apa nih? Jadi teman kantorku itu ada yang beli sesuatu yang baru teman-teman. Teman-teman perlu lihat nih, barangnya apa? Lihat nih guys, yang baru ternyata keyboard mechanical Gamen Titan Elite. Wah, keren juga ini. Tuh. Jadi ini teman-teman produknya. Keren banget ya. Jadi ini keyboard mechanical Gamen Titan Elite. Kalau ini Red Switch ya, Titan Elite Red Switch. Ini bentukannya kayak gini teman-teman. Terus kelihatan kelihatan elegan banget sih kalau menurutku. Kita coba ya. Ini guys, tak coba guys, dengerin ya suaranya. Gimana? Suaranya keren juga kan? Ini cuma 200 ribuan loh, tapi kita udah ngerasain yang kalau menurutku rasanya itu mewah banget. Ketikanya juga enak. Jadi kalau menurutku ini juga cocok banget buat teman-teman yang lagi mau nyoba buat beli keyboard mechanical. Terus ini lampu backlight RGB-nya juga bisa dirubah-rubah warnanya. Bukan warnanya maksudnya, modenya. Jadi ada sekitar 10 lebih kalau nggak salah guys. Kita coba ya. Ini kalau mau ngerubah mode warnanya, FN dan ALT. Ini mode apa? Ini mode apa? Kan guys. Ini guys. Kalau nanti saya. Wow. Pokoknya modenya ada sekitar 10 lebih lah. Teman-teman bisa disesuaikan dengan preferensi atau selera teman-teman ya. Jadi buat teman-teman yang lagi nyari keyboard mechanical dengan harga yang low budget, ini cocok banget sih. 200 ribuan tapi kita udah ngerasain rasa yang kalau menurutku sudah sangat mewah guys. Langsung saja ya cek di keranjang, semoga bermanfaat. Terima kasih.